King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Iyabe tala pu king panalangin tamu dening makatuki. Kapasalamatan, Rolando Flores, Jose Kayanan, Dante Dionisio, Jess Navarro, Rolly Soto, Donato Remedios, Aurelio Sunglao, Magdalena Layug, Nicolas Reyes, Ricky Giao, Tony Kayanan, Antonio Castro, Regino Armamento, Romy Sembrano, Liberty Garcia, Boy Bigian, Erlinda Guanlao, Ricky Ray, Jun Salonga, Cora Ocampo, Venerando Santos, Joey Castro, Meli Flores, Nicole Odi David, Juanito Kayanan, Teresita Cuenco, Carlos Sichon, Ricardo and Esther Pasha, Eliseo and Susan Ramos, Eugene and Jonah Labuquas, Joey and Joanna Bisda, Kayanan and Sacobos, Jose and Betty Bisda, Julieta Salonga, Sara San Antonio, Nelson and Evangeline David, Miling Marquez, Willie Layug, Boyet Sarmiento, Jojo Sarmiento, Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Chopaco, Caterina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbucon, Janelle and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Hizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churucobo, Patricia Icoma, Joan Fusuco, Judy Simeon, Emily Vitug, Emmanuel Epifania Michael, Annalisa Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Victor David, Benzi David, Manilyn Lernan, Juanito Jaime John John Jolly, Javier Melchor Clarita Ryan, Melay and Mau David, Melody Mendoza, Beth Santiago, Milagros Pangan, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Rosa Gintu, Jeff and Rosie Dice, Rolly and Daisy Cortez, Gil Coronel, Danilo and Rowena Angeles, Inocencia Reyes, Catherine Mendoza, Teto Seng Joy Ocampo, Edgar and Cecil Nulud, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, Zenaida David, Zane Manabat, Amerzen Ken May David, Susan Pablo, Carolina Manava, Carmelita Kayanan, Nonong and Vangie Torres, Regala family, Alma Cecilia Abesamis, Ching Clemente, Robin De Dios, Peter Kayanan, Jacqueline Bautista, Santiago Kayanan, JC Kayanan, Tony Kayanan, Vincent Paras, Elizabeth Canasa, Rodolfo Roque, Jeffrey Roque, Billy Joe Roque, Lolita Valencia. Para pu king kayadwanan da ri Joshua Salm Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo Laksamana family, Sumbillo family, De Guzman family, Rochelle Marie Chipe, Michelle Elida, Apung Justa Gonlao, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jerome John Paul, Japet Mendoza, Janus Richard Cancio, Maria Bernadette Soto, Sherwin and Donna David, Alma Cecilia Besamis, Angelique Sahagun, Gigi Zuniga, Annette Bituin, Familia nang Victor Bituin, Barangay Council San Agustin, Delia Altonaga, Edgar and Cecil Nulud, Lynn Malyari. Para pu king kapaldanan da ri Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gaza, Maria Cortez, Henry de los Santos, Maricel Granda, Joseph Gozum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gozum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Teresita Tulabot, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Maricel Granda, Orlando Culala, Felix Dizon, Gloria Dizon, Celerina De Leon, Noel Limin, Itang Gaza, Maxine Caballa, Epifania Liangco, Annie King, Melchor David, John John David, Mary Jane Aquino, Laura Medina, Aimee Canlas, Michelle Claire Macap, Elvira Roque, Rafi Bisda, Jiro Michael Maniago, Remedios del Pilar, Benjamin Kayanan, Jonel Alvarez. Para pu king kaladua da ri Emilia, Pedro, Felino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalia, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Julieta, Nelly, Leopoldo, Dolores, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camilla, Dolores, Arnold, Remedios, Antonio, Virgilio, Lucila, Policarpio, Maria, Niño, Carolina, Onofre, Justina, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camilla, Dolores, Ruvenato, Jose, Salvadora, Mariano, Lucia, Lucila, Bonifacio, Valentin, Marisa, Enaro, Elena, Feliciano, Miguel, Pasensia, Corazon, Jerry, Cora, Among Popong, Hamvelina, Jesse, Ronnie, Pido, John King, Nuring, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Maylin, Cristina, Edmar, Santiago, Gonzalo, Pasensia, Jose, Esperanza, Herminigildo, Ramon, Edita, Alodia, Conchita, Rodolfo, Ramir, Abelardo Senior, Maria Corazon, Agnes Bonjing, Jose, Corazon, Celia, Erlinda, Pablo, Julita, Eduardo, Paulito, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Francesca, Africa, Teofila, Maria, Jesus, Victoria, Policarpio, Donardo, Danilo, Luz Viminda, Hermino, Pedro, Lorenza, Macario, Juanita, Danilo, Amado, Andrado, Basilia, Crisanto, Bernabe, Pasita, Maria, Jose, Remigio, Milagros, Antolin, George, Leonisa, Jesus, Serafin, Vicente, Esther, Divina, Francisca, Rodolfo, Elpio, Aquilino, Bienvenido, Loceria, Ramon, Amalia, Angelina, Herman, Roa, Lorenzo, Darwin, Valentino, Ireneo, Julieta, Rosalinda, Ernesto Senior, Magdalena, Ricardo, Dominga, Alejandra, Delia, Rita, Alma, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu. Memale King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing kafiesta na ning katawan at daya nang Kristo. Kaniti pung banal a misa, ganakan tamu saguli mitmung kapagmulalan deng penandit nung nukarin megi yang mabie kekatamu ing Ginu. Reng penandit na penamdaman tamung pakiramdaman na katamu, balamu kakaulan na katamu ning Ginung Dios. Deng dakal a penandit, meging malapit tamu king Dios a Ginu tamu. Malugud tala pung ganakan deting penandit at purian ya at pasalamatan ing Dios. Ginung Jesus, megi kang malapit kekami, katawan at daya, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, agatan mu kaming maging malapit din karing kapara ming tau, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, meging tutu ing pakalulu mu at lugud para kekami ngan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, sasamban da ka, ikang mabibie busal mi king sakramentu ning katawan mu't daya. Kaniting Eukaristia, ika sana ing maging sikanan ming mibie-bie king misteryu ning kekang pangayatsu. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, ganakan yu nung makananu na kayung tinaid ning Ginung kekayung Dios kilub ning 40 banua king disyertu. Ba na kayung iturung maging mababalub, ba na kayung panyubukan at akilala angga king kabubusalan ning pusu yu. Ba nang akit nung tupad ko pin o ali karing keyang kautusan. Pepadukwan na kayu, peparanupan na kayu, pepakanan na kayu king mana a e yu pa bitasang balu, ikayu ampon ding pipumpunan yu. Ban keta, atalastas yu king ing tau e mu bukud king tinape kakanan na, karin ya mabibie. Mune king sablang amanung mipapasyag king asbuk ning Ginu. E ye kakalingwan ing Ginung kekong Dios a milual kekayu king labuad ning Ehipto, ibat king pugad ning pangayalipan. Ya itang tinaid kekayu kanitang maleparan at makapangablad a disyertu, labuad da ring mamaping ubingan a lakdan kau. Ya ing pepasibut danum king pekamasyas diling batu, ba kayung mikainuman busal niting lugal a alang danum. Ya ing pepakan kekayu king mana keta king disyertu, pagkabie a e ra man malit-malitan ding kekayung pipumpunan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Jerusalem, Jerusalem, purian me ing Ginu. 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 Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at keya lang panwanan ding kekang anak. Jerusalem, Jerusalem, purian me ing Ginu. Jerusalem, Jerusalem, purian me ing Ginu. Ya ing babie kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigu karin na ka pakabsian. Potang mutus ya, agad iting matupad keti king yatu. Jerusalem, Jerusalem, purian me ing Ginu. Jerusalem, Papabal ing amanu na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa iti e na gewa. E ro akikilala ring keyang kautusan. Aleluya. Jerusalem, Jerusalem, purian me ing Ginu. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing kopa ning kanuanan a pasalamatan ta king Ginu, e wari mangabaldugan king misulu-sulu tamu king daya nang Kristo, ngening miminum tamu kaniting kopa? At ing tinape a pirarakayan tamu, e wari mangabaldugan king misulu-sulu tamu king katawan nang Kristo, ngening kakanan taya? Uling ating metung a tinape, ita ngan, lipat ning dakal tamu, metung tamu mung katawan, uling misulu-sulu ta ngan king metung mung tinape. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua, ngana ning Ginu, ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan a Judio, Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, kapilan man mie ya. At ing laman ku ya ing tinape a ibie ku, ban mie ya ing yatu. Uli na niti, mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, Makananu nang aibie kekatamu ning taung iti, ing kayang laman ba tamung apangan? Nganang Jesus karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau at minum king daya na, e ko mie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bieng alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku tune yang pamangan, at ing kanakung daya tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku kaya. Ing mabie Ibpa tinubud na ku, at king uli na mabibie ku. Antimu naman ing mamangan kanaku, mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinape tinipa ibat banua. E ya anti ing pengan ding pipumpunan yu. Mengan la dapot kaybat mete la. Ing mangan king tinapeng iti, mie ya kapilan man. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At welcome pung pasibayu king kekatamung pisamban. Welcome ko pu. Anya ita, pasensya na ko pu, talagang agpang king anyadua na ning gobyernu tamu, kapit na pa mu rin king pisamban ning dapat milugal. Then pung aliwa, anggang munta ko pu kening side keni, mas malualas, atin pa pung lugar keni. Panupaya da pu reng e milub king pisamban. Basta't akakit ke itang Kaju ampo i Joel, sabi ku, mie ta pa at mie ta kapilan man. Itang Kaju. At kareng pung tutuki king kekatamung live streaming, kayabe da ring familia da, karing karelang pibale-bale, mayap a abak pu. Sana atyu ta ngan king masalese at masayang kabilian. Pasensya na ko pu nung e ku alingad ing tula ku. Kasi pu, excited kung bagya, gagamitan ta ne ngeni, meyari ne pu ing kekatamung 2.2 million sound system. At ne pu kasanting, medyu ka-calibrate do pa pu, medyu adjust do pa kanyan ding speaker. So, mas salese ya pa pu kanyan karing daratang a aldo. At lalung-lalu na pu ining mic tatalnan ku, alaga yang 50 mil. So, panupaya yu pu, sagad ke. So, maghumilya tamu ngeni 4 a oras. Okay mu pu? Okay. Abanggit ku pu nandin, pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta na ning katawan at daya nang Kristo. O ing dating ausan tamung Corpus Christi. Ing kutang ku palagi, nanung kabaldugan na nini kekatamu? O ba't pagmasusyan taya iting kafiestan a iti? Simple mu pu. Kapamilatan na niting misteryu ning katawan at daya nang Kristo, anti nang sasabian kekatamu mismu ning Ginu tang Jesucristo, "Hoy, mabie ku, atyu ku keti, I am here, present. Talnan yu ku, kaulan yu ku, pakiramdaman yu ku, mabie kung mabie, katawan at daya, at kayabe da kayu ngeni." Ita mu pu. Okay. Muna pu. Ating aduang level ning pangayatsu or ning presence. Mumuna pu, itang ausan dang virtual presence. Virtual presence. Adiskubri taya pu ini ngening atin tang COVID. E ta pwedeng lumapit king metung at metung, e ta man pwedeng lungub keng pisamban, so manalbe tamu mu keng YouTube or internet. Balamu mo atyu ta karin. Balamu sisimba tamu. Mag-text kayu, "Among, atyu ku Alaska, sisimba ku." Balamu atyu ta karin. Pero, kunwari mu, bala tamu mu, ing katutuan, marayu tamu. Ing katutuan, aliwa la gagawan nukarin la man manalbe. Ing katutuan, e ta man siguradu nung manalbe la talaga. At nakasaguli na i-like da katamu o dislike da katamu. At nakasaguling i-follow da katamu or paten da katamu. At nakasaguling atyu la karin, and then saguli, mawala la. Kunwari mu. Pero makasaup ya pu ini kekatamung atyu karing marayu, ing balamu milapit tamu at makapag-communicate tamu king metung at metung. Ating aliwang level of presence. Ing ausan tamung actual presence. Actual presence. Balamu makanini, atyu kayu mismu keti, akakit yu ku, pwede yu kung talnan, pwede yu kung lapitan. Aranasan taya mu naman pu ini ngening maka-quarantine tamu. Kayabe tala talaga ring familia tamu. Abe yu magrosaryo ring anak yu. Kasulu yu la keng pamangan. Mitatalnanan ko balikat. Kaharapan yu la, mipapate kayu. Uling abe yu la harapan aldo-aldo. Actual presence ara kanita. Kaniting kafiesta na ning katawan at daya na ning Ginu tang Jesucristo, paganaka na kekatamu ning Ginu, aku, atyu ku, mabie ku, atyu ku keti, virtually ampon actually. Atyu ku king hostia, atyu ku king banal a misa, atyu ku kekayu neng mititipun kung makanini, atyu ku karing pusu yu, atyu ku karing panalangin yu, atyu ku neng misasan metung kayu, abe da ring familia yu, atyu ku karin. Anya pung umpisa na ning misa, sinabi ku kekayu, ganakan yu la retang pinandit, nung nukarin penamdaman tayang malapit ing Ginu. Nung nukarin balamu magsalita ya kekatamu. Nung nukarin balamu atyu ya siping tamu. Tutu la pu reng karanasan a reta. At tatandanan ku pu, minsan mig-retreat kami, ikaming pari king Tagaytay. Ikaming ing paring Kapampangan. At king retreat a ita, binye nong Apung Setu ring bayu ming assignment. O, ika Among, keni ka munta, ika Among, ining bayu mung parokya, ika Among, ining assignment mu. At nu pu katula ring kapatad a pari. Anyang akung miras kang Apung Setu, sabi na, "Among, malakwan ka pa keni Tagaytay, sumaup ka king seminaryo para karing pari. Keni ka pa mu for 3 years." E ku man pu mekatutul, "Opu, Among," ngaku. Kayari na pu ning retreat mi, ikit ko ngan reng kapatad a pari, at no kasi yang minuli karing bayu dang parokya. At aku, melakwan ku Tagaytay. Lungku-lungku kung minta keng kuartu ku king seminaryo Tagaytay. Atandanan ku pu, alas 6 ning bengi ita. Dapat tipa kami, ban madi, kayabe da rening aliwang pari karin. E ku pu tinipa keng lungkut ku. Mipalukluk na ku keng luklukan ku, ligid-ligid ku lua, kaybat mipatudtud ku king lungkut ku. Uling yakung diling melakwan karin. At naku kalungkut, tandanan ku mipatudtud kung maimbing. Anyang bigla kung milingat, uling atin kung dimdam kinaul kanaku. Talagang penamdaman ku pung kakaulan na kung malugud at banayad at sasabian na kanaku, Atyu ku keni raw, e da ka lakwan, kayabe mu ku. Milingat ku pu at balu ku ing Ginu ita, penamdaman ku, ikit ke, dimdam ke, tutu man pu, ing Apung Ginu yang kakaul kanaku. Itamu man pu atin tang karanasan makanyan, potang masaya tang masaya, panamdaman tamung malapit ing Dios kekatamu, potang at nakatakalungkut, ausan taya ing Ginu, at panamdaman tayang makibat kekatamu. Tutu la pu reng karanasan na reta. Atyu ya ing Ginu king kayang katawan at daya, pakiramdaman at kakaulan na katamu. Panamdaman taya pa mu pu ing katutuan a ita. Kadua pu, atin yang sasabian ing Ginu tungkul keng pamangan. Nung e ko mangan king laman ku, ngana, nung e ko minum king daya ku, ngana. Pasibayu pu, ating aduang level nung makananu tang mamangan. Mumuna, ing level da ring animalis. Pansinan yu pu, they live in order to eat. Mabibie la ba lang mangan. So, ala lang gagawan ding animalis king bie da, ing aldo-aldo, manintun lang pamangan. Survival of the fittest. Mangan la, o kaya ilang kanan da reng mas maragul a animalis. So, they live to eat. Itamu pu, mas matas ta uri karing animalis, we don't live to eat. Rather, we eat to live. Mamangan tamu, ban mie tamu. E ta mabibie ba tang mangan, ali. Mamangan tamu, ba tang mie. Mas aintindian ye pu siguru keng makanini. Ali naman pu itang lalaitan tala ring aliwang probinsya, ne pu. Itamu pu kanung Kapampangan, atyu tana ketang level a ita, mas matas a level. Anya pung atyu ku seminaryo, halus deng kaklase ku, ibat la Bisaya, ibat la Mindanao, ibat la king Norte. At potang mangan kami, talagang uling mapagal mag-aral, mapagal mag-basketball, kalukluk mi keng lamesa, talagang mangan na kami. Ngana nita keng Kapampangan, laklak na kami, talagang laklak na kami. Oneng itamu pung Kapampangan, aliwa tamu. Bayu ta mangan, bayu ku mangan kanita, kuma ku pa at gawa ku pang tiltilan. Kuma kung kamatis, pangilyan keng mapinu, kaybat dinan keng toyu, o kaya dinan keng patis, o dinan keng asin, kaybat dinan keng ditak a lara, kaybat halu keng banayad. Or nung alang kamatis, aslam ampong toyu, aslam ampong patis, o kaya, asubukan yu na pa ini, ketchup ampong toyu, at ang nyaman ita, ketchup ampong toyu, pialu mu, ita, dinan me lara. So, yari no reng kaklase kung mamangan, aku e ku pa yaring gagawang tiltilan. At potang meyaring tiltilan, kuma kung ditak asan, tiltil keng ditak keng tiltilan ku, saka ke manyaman isubu. Reng kaklase ku kanita, magtaka la. Nang gagawan ku. Ila, they live to survive. Kekatamu pung Kapampangan, eating is an art. Arte ya ing Kapampangan. And then, minsan pu, e bayan da ku, talagang mekitiltil la keng sawsawan ku, kaybat banayad de sinubu, pa, kenyamanan la. Reta makanyan. Ren pung Hudyu, angga la mu ketang first level, living to eat. Anya e de aintindian ing Ginu, ngara king Ginu, makananu miyang kanan ing laman mu, gewa mu king cannibals kanyan, ngara. E la pu miraras ketang second level. Ketang second level, nung nukarin eating, makipagbahagi tamu, e mu king pamangan, nune keng buung bie na ning taung kasulu tamu. E tamu mu mamangan, makipagkwentuhan tamu, keng kaluklukan tamu, king lamesa. Anya pu, ikayung anak, deng anak. Alang anak ata keni, kagalang merakap tamu, mangatua ku ngan, e. Deng pung anak, potang mamangan ta king lamesa, e mu paman, e mu sigang, e mu galunggung ding kakanan yu. Kakanan yu ing sakripisyu, ing bie na, ing obra na ring pengari yu. Kakanan yu itang pipawasan da, pipagalan da. Kakanan yu pati paninap da para kekayu, panalangin da para kekayu. Yang kakanan yu ita. E mu kabud itang ulam ampong nasi. Kakanan yu ing bie da mismu na ditak-ditak mababawas uling magsakripisyu la para kekayu. Minsan pu atin kung kakaluguran, pikarine ne i tatang na, uling obra nang tatang na, mekaniku. At uling mekaniku ya, saguli marinat ya daliri, mitmu yang laru gamat, e man magsapatos, ane kaburak a bitis. So, maririning anak kang tatang na, potang daratang la ring kaklase na. E na balu makananu ne takpan bitis i tatang na. E na balu makananu sabi, "Ay, okay mu, ina ko sisiklod, okay mu kang tatang ku." Tatalnan ne gamat i tatang na, ba neng e duang itang gamat na. Uling marine ya pin, ane karinat. Minsan pu, pekisabian ne ning tatang ining anak na, ngana, "Oy na," ngana, "e mu balung deng dinat a reni, ilang papakan keka. E mu balu ining laru keng katawan ku kareng bitis ku, ilang papagaral keka. Ining dinat keng katawan ku, yang babie-bie kekatamu at karing kapatad mu." Atandanan ku pu minsan, kinumbiran da ku mekipangan keni king banda Malusak ita. Lampas pa pu king Malusak. Metung yang malating sityu, libutan da ring maragul a plaisdan. So, linub ku pu ketang barung-barung da, simple yang bale. Ay, metung yang kuartu, kurtina ya ing pasbul da. Linukluk ku at mengan ku, nanu mung epag da pu, itang nanu nga pulud da keng dagat. Kaybat kung mengan, pepasalamat ku pu karela. Kaybat balu pu ing sinabi da, "Among," ngana, "aliwa pu ikayung pasalamat. Ikami pung pasalamat. Dakal pung salamat at mekipangan kayu king kabiayan mi." E da sinabing salamat pu, pengan ye ing bangus mi. E la pasalamat, itang bunsu dang anak, mua ya siguru, uling gisan keng ulam da e. "Salamat pu," ngana, "mekirungutan ka keng simpli ming pamibie-bie." Pengan ku e mu itang asan, mekipangan ku keng buung pangatau da. Ini pu ing amanuanan ning Ginu. Ay, potang sabian nang anggat e ko mangan king kanakung katawan at daya. Potang sabian na ning Ginu ita, ing amanuan na, ali mu ing katawan at daya, kayabe ita, ing amanuan na, anggat e ko mangan king panwalan ku, king lugud na ning Ibpa kanaku, king pakalulu ku, king masabal ku karing aliwang tau, king lunus ku karing makasalanan, king ganaka ku karing e gana-ganang tau, pati na ring mangalati. Nung anggat e ko mangan kanita, anggat e ko makiabe kanita, anggat e ya ibili ita king bie yu, ala kong bie kekayu. Kadna kayu mu mamangan. At potang sabian tamung amen, potang ibie ne ning pari itang hostya kekayu, sabian mu, "Amen, Ginu, amen, maniwala ku pu keng panwalan yu, maniwala ku pu karing gang malapit keng pusu yu, maniwala ku pu keng gang tatalakaran yu, maniwala ku keng ganaka yu at lunus yu karing e gana-ganang tau. Amen, Ginu." Ita pu ing amanuan na niting kafiesta ning katawan at daya nang Kristo. Tauli pung kutang ampong puntu. Neng manakit kong makaburol, nanu ing akakit yu? Itang mete na katawan, itang marurunut nang laman, nanung akakit yu? Ing kamatutuanan pu, potang mag-bless kung mete, e ko man buring akakit e. Oneng pung e pwede, dapat i-bless ku la. So neng kaya, e mu aiwasan akit mu la. So manibat pu kanita, Napun pu atin lang, atin kung pigmisang mete keti king museum. Nakaduang aldo, atin ku naman pung pigmisa, miyatake la. Parehu lang lalaki. Kabang bibindisyunan ku pu reng bangke, ing kayang katawan. Ing asawa na, kenyang lele. Tahimik yang tutulu lua. E man pu magagulgul, e man magdramang, "Ah, tuki ku, tuki ku, o, ba't ikuan mu ku?" Luma na pu ita. Tahimik yang tutulu lua ing asawa na. Agud-aguran ne ing salamin king kabaung ning asawa na. Kaybat lumapit la pu rening anak na, makanyan mu naman. Tahimik lang kikyak. At potang akakit ke pu ing bangke, aliwa mu itang katawan na ing akakit ku. Akakit ku itang pamikalugud da, itang katapatan da king metung at metung, itang sakripisyu da king metung at metung, itang lingap da karing anak da, itang pamisasan metung da anting familia. Ita pu ing akakit ku. Aliwa ing katawan na, mete ne ning katawan. Akakit ku pu mas maragul a larawan. Itang pamisasan metung da anting miasawa at anting familia. Makananu ne ngeni ining babai rugu? Makananu nang isadsad ding anak na? Ita pu ing akakit kung mabie ampon tutu. Ini pung kafiesta na ning katawan at daya nang Kristo. Potang tanggapan ye ing communion. Karakal pu kekatamung e makapag-communion ining mengalabasan a bulan. Talaga pung pilasan ye. Maniwala ko keng pusu yu na malapit ya ing Ginu, katawan at daya at buu nang bie kekatamu at para kekatamu. Amen. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Tahimik tala pu ngening ganakan ding sablang taung bahagi na ning bie tamu, ring taung manyawad karing kekatamung panalangin, pati na pu ring taung buri tang panalangin, lalung-lalu na ring panalangin a nyaduan da ring kekatamung tutuki keng live streaming, deng taung bahagi na ning bie tamu, ring kamag-anak tamu magobra king aliwang bansa. Malugud tala pung idaun king Ginung Dios. Lalung-lalu na pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Teodulo Carmencita Cortez, Feding at Cecil Castro, Manuel at Rina Kayanan, Augusto at Zenaida Manlutak. Makanyan mu naman pu karing magdiwang king karelang kebaitan, i Christine Marie Arce, Seng Ocampo, Leonida Sharon, Liam Wayne Sambat, Cheris Camille Gilas, Arthur Kayanan, Lolita Valencia, at para pu karing Barangay San Nicolas at Sitio Virgen de los Remedios, para karing karelang memaryo na iting misa makarikil ya pu para karela ngan. Tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ginu mi, manatili kang mabie busal mi, at mabibie sana karing pusu mi. Pisasanmetung mu kami at ilapit king metung at metung, nung makananu kang malapit kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang ing tinape at kalis a daraun mi, yatad na king kekang Iglesia ing pamisanmetung at kapayapan a tatalakaran da, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, Dios king alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King tauling hapunan, kabang makalukluk ya king lamesa, kambe ring kayang apostol, dinau na ing kayang sarili keka, anting metung alang musing a kordero, ing katanggap-tanggap a ain, babie ganap a kapurian keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape at alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding dakal a Kristianung daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Amen. banal, samban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus, ikabus king marok. Amen. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang masaya kaming manenaya king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Panalangin da pu ring atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka, dapot pauli ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man sanang espiritual king pusu ku, kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunang dili pu, magumpisa bukas, June 15, denggang misa tamu, bengi-bengi, balang alas 6 ning bengi. Pati pu Lunes atin, pati Martes ampong Huwebes, alas 6 la ngan ning bengi, anggang June 24. Para pu keng novena nang San Juan Bautista, na request na pu reng memaryu karin, at para pu king kafiesta na ning Sacred Heart keng June 19, at fiesta na ning Immaculate Heart of Mary keng June 20. Maka-live streaming la ngan pu reng misang areti. Kadua pu, nung apansin yu, kabang lulub kayu, atin tamu pung contact tracing form. Panupaya yu pu, rening form a reti, kailangan la mu, bang kanita, alimbawa, nung mika-COVID kayu, mayan lang tukyan detang kasiping yu, ninung kasiping yu, buri nang sabian, ila man atin la, or bat ye karela ing COVID. So, makanyan ya mu pu ita, batang miprotektan pu. Kaybat, deng kolekta tamu pu, manibatan yang Domingo ning bulan a iti, e no pu miraras kanaku. Ala man miraras kanaku, mibabie la ngan pu keng konseho. Deng kolekta tamu anyang milabas a Domingo ning alas 6, 6,560 pesos la pu. E gana-ganang kolekta tamu anyang milabas a Domingo, 19,260. Ditak no pung panakap deni para kareng utang tamung maygit pang mga 800,000 pu para keng kekatamung sound system. Pero dakal a dakal pung salamat kekayu. Deng babie, ampong sasaup, mamambag, dakal a dakal pung salamat. Maniwala ku pu, malagwa tayang atakpan iting utang tamung iti. At pasalamat ku pu keng tiwala yu, keng panalangin yu para kanaku, at panalangin da kayu naman pu. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Para pu karing mialiwa tamung intensyon. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngening daratang a paruminggu. Atyu tana pu keng modified general community quarantine. Nanu man buri nang sabian nita, e tayu balu. Okay, so ini pu ing first time ta sigurung malayang lumwal, ing assignment tamu pu, maniblas kong pekamasanting yung diling malan king kekong katawan. Okay? Maniblas ko pung masalese. Ita mu pu. Simpleng kutang mu pu. Ba tayang a-check ampong a-calibrate ing sound system tamu. Kutnan ko pu reng libutad, aintindian ye pu ing sasabian ko? Pakitas pu ing gamat. Nung aintindian ye ing sasabian ku, siguradu kayu? O, kutnan da kayu, alimbawa, nanu la retang aduang klaseng presents? Nanu la? Virtual, very good. So, dakal a dakal pu salamat. At pasalamatan taya pu ing kumpanyang memie kaniting sound system kekatamu, ing Metatech Solutions Incorporated. Dakal pu salamat karing mag-obra da. Thank you. Ampo kang Brother Miko, na minuli pu para i-check ne mu, i-calibrate ne mu iting kekatamung sound system. So, mayap a oras pu kekayu, congratulations kening bayu tamung sound system, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. E na ko pu papalakpak, e na kailangan nita. Mayap a oras pu, dakal pu salamat kekayu. Dakal salamat keng choir, kareng media, kareng mig-serve. Thank you pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.